Fineʻeiki mei he hala siki, ko ʻa e vahe malua fiefia, tekiteki faiva pea ke malimali, mesa he maile mo e palavi, unga ʻangasia fefine vūlangi. Kae muli tuku ʻo ngalu talavai, ke ngalualue ʻo pulepule kai, ka muʻa tonu atu he kina hali, ʻo nukanuka he malanga kai, se he siale ʻo e funga masivasi. Kepeliti e siʻi vaka tamai, ko e feʻaiki e tuʻunga fasi, ʻisa he ʻikai ngalo hoku ʻatamai, ʻa hono ʻe mataliki ai e matangi, ʻo mia ai kusi e te ʻamanaki. ʻO mataki loa he kuo matangi ʻama, fetuʻu folau ki tavake fai ʻana, vai sio ʻata e makalalanga, langa tali e pea mo e heilala, ʻo malua ʻi he funga lolotava. Ke ʻi tuʻu hake ʻa muʻa ke tau, ʻo fakapuli e funga tapu ke mō. Kele kaki he pea ʻo fani fo, e tuʻa mā e ʻaina fo. Kepeliti e siʻi vaka tamai, ko e feʻaiki e tuʻunga fasi, ʻisa he ʻikai ngalo hoku ʻatamai. Ko e kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa kamata atu ʻaki ʻetau ngaahi polokalama he ʻaho ni pea mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia, ko e talanoa politikale, talanoa ako mo politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻI he ʻaho ni foki, ʻoku ou fakatauange pē kuo ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Kātaki pea mou toki vahevahe atu pē mo share atu ʻetau polokalama, ke tau ʻinasi kotoa pē ai ʻi he polokalama ko ia ki he uike ni, ko e talanoa ako mo politikale. ʻA ia ʻoku ma faʻa fakahoko fakahili uike atu heni pea mo e Palōfesa ʻInoke Huʻakau pea mei he studio. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ʻi talitali lelei koe Palōfesa ki heʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku lahi e ngaahi fatongia, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ʻe siʻisiʻi ai e fatongia. ʻE tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku tau kei nofo pē foki, ʻoku kei lahi pē ngaahi feituʻu ʻoku kei maʻu he COVID-19. Ka ʻoku mahino ko e ʻaho ko eni ʻoku longonoa ʻaupito ʻa Tonga ʻEiki he ʻaho ni, ko e ʻuhinga kuo ʻosi foki e taimi kemipeini mo e taimi kaikaila. Ko e taimi eni ko e fakalongolongo pē he ʻaho ni mo lotu, mo talitali pē ki ʻapongipongi pe ko e hā e ola ʻo e fili ko ē ʻa e kakai. Ka ʻoku fēfē hake, Palōfesa, pea ʻoku fēfē hake ngāue ki loto Senē he pongipongi ʻi he hoʻatā ni? Superstar, ʻoku mau kiʻi ʻea lelei ʻaupito Senē he hoʻatā ni. Ko ia. Kamata foki ke mau aʻu ki he tuʻunga ʻoku sai ʻaupito ʻemau huhu. Ko ia. Fekauʻaki mo e Covid, he ko e meʻa pē ʻoku mau tokanga mautolu ki ai, ko e ʻalu ʻemau huhu ki he tuʻunga māʻolunga, kae fai mo fakaʻatā ʻa ʻAositelēlia, naʻe ʻikai tautautefito New South Wales. Ko ia. ʻOku ʻikai ke mau toe fuʻu ilifia mautolu he Covid. Ko ia. Ko ʻemau kole pē mautolu ki he fakataha mo e kau toketā, ko e ʻoku fiemaʻu ha maluʻi pe fēfē ʻa e anga maluʻi ʻa e huhu kuo aʻu ki he tuʻunga ki ai ka ʻoku fiemaʻu. Ko ia. Pea neongo ʻoku lau mai mo e huhu ʻe taha ko e booster, ko e ʻai pē ke fakalava ka ʻoku te tauʻatāina pē kita ke te ʻalu ʻo fakahoko e meʻa ko ia. Ko ia. ʻOku fiemaʻu ke toe kiʻi fakamālohiʻi ange ho maluʻi, ē? Ko ia, ko ia. ʻA ko e meʻa ko ē ʻoku ʻosi mahino mai, ʻoku malangaʻi mai kia mautolu, pea kuo ʻosi ʻilonga ʻaupito ia. ʻA e kehekehe aʻu ange ki falemahaki ʻa e taha ʻoku huhu, mo e taha ko ē ʻoku ʻikai. ʻOku ʻikai ke huhu. Ko ia. Ē? Pea ʻoku kole mai e kau toketā, fakamātoato mai, ʻofa mai. ʻOku mou pehē moutolu ko mautolu pē, ʻoku ʻikai, ʻoku faingataʻa ʻemau fesiofaki mo ha taha, siʻi tauʻaki, hala ha taha. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko ʻenau kole mai pē ke mau huhu. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ta lave ki ai, ko e ʻOku ou ʻilo ʻe au ʻoku malangaʻi mai tauʻatāina, ē? Ko ia. Ke te fili. Tau fakaʻofoʻofa pē ia, tauʻatāina ke fili. Ka ko e haʻu e ngaahi fonua ia, fakalao e meʻa lahi. Ē? Ka ko e fili, pe te ke talangataʻa, pe te ke talangofua ki he lao. Ē? Ka ko e hangē ko e fehuʻi ko e Kōviti, ko e fehuʻi ʻe taha Sylvester naʻa ta faʻa ʻai pē ʻo taʻataʻo mai ai. Ko ia. Ko hoʻo taʻehuhu, sai pē ia ko e fili ʻaʻau. Ka ko e fehuʻi ʻe taha pe ʻoku ʻi ai haʻo totonu ke fakapipihe mahaki ki ha taha. Ki ha taha. Ē? Kapau leva ʻoku ke tali ʻoku ʻikai ke haʻo totonu pea ke ʻofa mai ʻo ʻalu ʻo huhu. Pea kapau ʻoku sai, sai pē fili ke taʻehuhu, ka ke nofo pē ko homou ʻapi. Ko ia. Nofo pē ko homou ʻapi, ko e hā e faʻahinga founga ʻe aʻu atu e mahaki ki ai, ko e hā e faʻahinga founga ʻoku ke ngāueʻaki pea. Ka moʻoni e lau. ʻO aʻu ia ko e ke fakamatala ko e ki he stage 4 ko e anga puke ko. Ko ia. Ko ʻene aʻu pē ki he fā ko koe pē mo ʻOtua. Ē? Ko koe pē mo ʻOtua, te mo talanoa ki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ē? ʻOsi tuʻu ia he, ka ko e tokolahi, ʻoku ʻikai toe faʻa foki mai ia Sylvester. Ko ʻene ʻalu ko ē ki he fā ko e ʻalu ai leva. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ia ʻoku hā mai he tolu, ʻoku kei fakaakeake, ʻoku kau ai hoku foha ʻoku. Ē? Ko ia. Haʻu he tolu. ʻOku kei fakaakeake pē ia, ka fiemaʻu mai ha taha ke ʻoua fakaakeake. Ka ko e kau taʻehuhu ia Sylvester. Ko ia. Ē, ko e kau taʻehuhu ia ʻoku sai ʻaupito, ʻoku ʻikai ke fuʻu uesia lahi nautolu, mahalo ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai moʻui lelei ʻoku ʻi ai hanau sino. Ka ko mautolu ia, ko e ke mau tokanga tautolu ki he fuʻu fakamamafa ki he mofele, ko e huhu eni ko e maluʻi ē. ʻOku mau fakamamafa ki ai. He kuo pau ke fakaava ʻa e pota ia, ē? Ko ia. ʻA e kau ʻā fonua ia ko e ʻuhinga ko e mānava fakaʻekonōmika ko ē ʻa e fonua. Ko e meʻa ia ʻoku mau pau ki he taimi ni. Ka mau moʻui lelei pē, ʻoku kei lava pē ke tuholo he ngāue mo e fakahaohao pē mei he Kōviti. Ka ko e tui e mask, ko e fakahaohao he taimi ni kapau ke hū ko e meʻa pē ʻaʻau. Ē? Ko ia. Ē, ke fakahā, ka ʻoku ʻikai ke mau toe, ʻoku ʻikai ke toe ongoʻi au ʻoku mau toe ilifia he mahaki ko eni. Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito. Ē, Palōfesa, pea ʻoku ou tui ko e kei fai pē ilifia foki teʻeki ai ke ʻalu ʻo huhu, ko ʻene taimi pē ko ē ʻoku te lava atu ai fakahoko e huhu ʻuluaki, huhu ua, ʻoku ʻosi haʻu kia kita e fiemālie ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ha taha ia ke, kei fai pē foki e fakaʻehiʻehi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha taha ia ke puke. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻi he fakakaukau, he te fakakaukau atu kuo lava fai e huhu maluʻi ke maluʻi kita. Pea ʻoku ou tui ko e ongo pehē ʻoku maʻu ko ia ʻe he kāinga ʻi Tonga, ʻe he puleʻanga, pea mo e kakai, ʻi he taimi ko eni ʻoku mahino ʻoku ʻikai ke takuhala pē ʻoku ʻikai ke maʻu e meʻa pe kuo ʻosi mate pē kiʻi vailasi ia ē. Ko e sivi ia ko eni tokotaha naʻe lau, ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e faʻahinga fakakaukau pehē ʻoku ta faʻa ʻoatu maʻu pē he ta polokalama he taimi kotoa pē, ki he kakai ke ne, ʻa e mahuʻinga ke nau huhu, ke maluʻi kinautolu mo e kakai ko ē ʻoku nau feohi mo ia ē, Palōfesa, ē? Ia, ko ia. Ko e tuʻu foki he taimi ni, ko e, ʻi heʻene tuʻu ko eni e fili, mahino naʻe ngata ʻa e ngaahi tuʻuaki kotoa ki he fili, ē, Palōfesa, ʻi he 9 pongipongi ʻaneuhu. ʻA ia ko e taimi ia naʻe talamai he ʻikai ke toe ʻasi ha tuʻuaki mo ha pena, pea ʻikai toe ʻalu ha fakafofonga toe ʻaʻahi holo ʻo malanga kemipeini. Ko e ngaahi kae tukuange ʻa e telinga kakai hūfanga he fakatapu ke nau fiemālie mo nau kiʻi fai haʻanau ngāue he ʻaho ni, ko e ngaahi ka nau talitali ai ke fakahoko ʻa e fili ʻapongipongi. Ka kimuʻa ke tau ke foki mai ki he tuʻunga ko ia, ʻoku ʻi ai foki e meʻa ia ʻoku ʻohake ia he ngaahi mītia mo e social media, tautefito social media, ʻi he ngaahi ʻaho ni hono fehuʻia ko ia ʻa e falalaʻanga ko ia ʻo e kau ngāue pe ko e sisitemi ko ē ʻoku fai ʻaki ʻetau fili Fale Alea. ʻOku ou tui, ke fai ange muʻa haʻo kiʻi vakai ki ai, ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai, ʻoku ngali moʻoni nai e fakakaukau ko eni pe ko e anga pē hono ʻohake pē ke ʻuhinga ke fakapapauʻi pē ʻoku malu pē ʻa e tuʻunga ko ia ʻa e sivi, ʻa e hono fai ko ē ʻetau fili mo hono lau e vouti mo e ngaahi meʻa pehē. ʻE Sylvester, ko e fakamatala foki ko eni, ko e fakamatala ia ʻa e kakai naʻa nau kau he faifiʻi. Ko ia. Ē? Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ke tau fakamahuʻingaʻi e fakamatala ko ia. ʻOku hā mahino mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai e tokanga ke fakapapauʻi pe ko e fili ko ē, ko e laʻi pepa pāloti kia hai. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOku hangē ʻoku kiʻi fakapapafua ʻenau ngāue. Pea ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa ke tau fuʻu tokanga ki ai, Sylvester. Ke ʻoua naʻa uesia ʻe he kiʻi tafaʻaki ko ia ʻa e loto ʻo e kakai. Ē? ʻA e loto ko ē ʻo e kakai fili. Pea ko e fakameʻapango ia ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻikai ke hā mahino mai ha fuʻu tokanga ʻa e kau taki ʻo e faʻahinga ngāue ko eni ki he meʻa ʻoku fai ʻe he kakai ʻoku. Ko ʻetau ʻilo pē tautolu ko e taha kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene tui fakapolitikale, ʻe Sylvester. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tokangaʻi ai e meʻa ko eni ke hao ʻaupito, ʻaupito, ko hono ʻuhinga ia. Ko e, ke ʻoua te ne uesia ʻe ia ʻa e meʻa ko ē, ko e fakahā loto ʻa e kakai, pe ko e fonua. Pea ko e neongo ʻoku ʻohake ka ʻoku ou pehē ʻoku, ka ko e talanoa ia ʻoku tau faʻa longoaʻa ai ʻi he ngaahi meʻa lahi. Ka ʻoku fakamatala mai pē meʻa mei he ʻōfisi faifili ʻoku ʻikai ke kovi ʻenau ngāue. Pea kapau ko e haʻu e toko taha naʻe ngāue ai ʻo tukuange mai e faʻahinga ʻulungaanga ko ē. ʻOku tau tui pē te tau ngāue he vave taha mei ʻaho ni ki ʻapongipongi ke fakaleleiʻi ʻa e meʻa ko ē. Ko ia. Pe ko e hā ʻa e faʻahinga tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ki ai, ʻe fakatatau ki he lao, kuo pau ke, he ʻoku ʻikai ke tau fakavave tautolu ke tala e ola. Ē? Ko ia. Ko e meʻa foki ʻe niʻihi hangē ʻoku tau fakavave ke fai mo hā mai e ola. Ko ʻene maau ʻoku tau tokanga ki ai. Ko ia. Ē? Pea kapau ʻave faingamālie ko eni ki he kakai ko eni ke sivi mo sivi ʻo fakapapauʻi ko e laʻi vouti ʻoku ke ʻave ki he tokotaha ko ia, ko e vouti ki ai. Ē? Ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga ia, Sylvester. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku fiemaʻu ke ngāue ko ē ke fakahoko, ʻoange. ʻOku ʻikai ke tau fakavavevave kovi ki ha faʻahinga meʻa. Ke tau ō mānofo. Ka ʻoku ʻi ai, ʻe Sylvester, ʻa e kehe mei he meʻa ko ia, ʻofa mai pē ʻa e puleʻanga, pea mo e potungāue ko e fili, ʻoku nau nofo ki ai. ʻO fakaleleiʻi ange meʻa ko eni ʻo kapau ʻoku hoko ki ʻapongipongi. Ko ia. Ē? ʻA fuʻu mahuʻinga ʻaupito, Sylvester, ʻa e ʻisiū ko ia ke ʻohake, ke tau fakapapauʻi. ʻOua te tau nofo ʻo toe ʻi ai ha taʻala fili. Ko ia. Ke ʻosi ʻa e fili, pe naʻe tonu pe ʻikai. Ē? Ko e meʻa ko eni ko e toki fakapapauʻi pē ngaahi lau ia mo e hā, mo e hā, ʻo kapau ʻe fai ha lāunga. Ē? Ko ia. Ka ko hai ʻoku ne ʻilo pe ko e pepa, pe ko e ki he maau ʻa e pepa fili, pe ko e fai e lāunga ʻoku kei maau ʻa e pepa fili pe ʻikai. Ē? Ko ia. Ka mahuʻinga, Sylvester, ko e taha eni ha ʻisiū mahuʻinga ʻaupito. Ke fakakaukauʻi ʻe he Komisiona Faifili, mei he ʻaho ni ki ʻapongipongi. Ko ia. Moʻoni ʻaupito, ko e tuʻu foki ʻana ia ko ia, ʻoku tau fanongo pē foki he ngaahi talanoa ko ē kuo ʻomai mei he ngaahi faiʻanga fili, hangē ko ē kuo ke talanoa ki ai, ʻa e raise e concern e tokotaha ko eni naʻe ʻalu ʻo kau ʻi he faifili. ʻA e ʻikai ke maau mo maʻopoʻopo ko ia e ngaahi ngāue, pea ʻoku ou tui ko e fatongia ia hangē ko ē ke talanoa ki ai. Ko e fatongia ia e Komisiona Faifili, pea mo ʻene potungāue, mo e kau ngāue ai, ke nau fakapapauʻi ʻoku maʻa e meʻa kotoa pē, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ʻuhinga ke faihala ai ʻi he ngaahi ola ko e fili. He ʻoku tau sio atu pē foki, ko e ngaahi feituʻu ʻenau ō atu ʻo fili, kapau ʻe ʻalu atu ha taha ia fili vāhenga ʻuluaki, ʻalu ia atu he vāhenga ko ē, ʻo afe atu pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻai. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku hangē pē ko muli ni, kuo pau pē ke te fakahā ʻete ID, pea ke nau fakapapauʻi ko kita ia, pea te toki ʻalu atu leva ʻo fai ʻete foʻi fili, tuʻo taha pē he ngaahi ʻuhinga pehē, kapau ʻe ʻikai, ʻOku tau tui tautolu ia he ʻikai ke maʻu ʻe he fili ia ha ola ʻoku totonu, kapau ʻoku ʻikai ke fai hono vakai e fanga kiʻi meʻa iiki pehē. Sai foki e ngaahi fonua muli ia, ʻoku nau fili pē nautolu ia ʻoku lau pē fili ia he ngaahi meʻa fakatekinolosia. Ka ko Tonga mahalo ʻoku kei lau laʻi pepa pē mahalo e fili, he pe ko e hā e tukunga ʻoku nau ʻi ai. Ka ko e meʻa mahuʻinga ena, Palōfesa, e fakakaukau ko ia ʻoku ke hanga ʻo tuku mai ki heʻetau fili, ē? ʻIo, ʻe Sylvester, pea ko e fatongia ʻe taha, ko e fatongia e pule fakavahe mo e ʻōfisa kovi. Ko ia. He ko nautolu ʻoku nau nofo mavahe. Ko ia. Ke fakapapauʻi e lisi ʻa ko ē ʻoku nau maʻu, ko e kakai ʻoku nofo he vāhenga, pea toki ʻave ki he kāsete. Ko ia. Ē? ʻOku lahi, ʻoku ʻikai ko ʻetau nofo pē ʻo fakafalala, ko e konga ʻe taha, ko hono lau ʻetau fili. Ko e konga leva ʻe taha ʻoku nofo ʻoku toe mahuʻinga mo. Ē? Pe ko e kakai ʻoku lēsisita ʻi he fili ha vāhenga, ko e kakai ʻoku nofo he vāhenga pe ʻikai. Ko ia. Pe ko e toki ō atu pē ʻo fili. Ka ʻoku nofo ia he feituʻu kehe. Ē? Ko ia. Ka kuo ʻosi lēsisita he vāhenga ko ia ʻi ha faʻahinga ʻuhinga. Ko e meʻa ia ē, ka kuo ʻosi totonu ke ʻoua toe fai ha fehuʻi ia ʻi he meʻa ko ia he meʻa ʻoku ʻi he ʻaho ni. Ko ia. Pe ko e kakai ko ē ʻoku ʻave ʻo kāseteʻi ko e lisi fili ha vāhenga, ko e kakai ʻoku nofo he vāhenga ko ia. Ko e ngāue ia naʻe totonu ke tokanga mai ki ai e ʻōfisa kolo ē mo e pule fakavahe. Ko ia. Ka he ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa, ko ʻetau fili ko ē, pule fakavahe, kuo mahalo ko e vahe tolu pe taha e kakai ia kuo fili. Ē? Ko ia. ʻOku fuʻu tō kehekehe ʻaupito ʻa e anga e meʻa ko ia. Hangē ko e fili ʻōfisa kolo ʻa Kolomotuʻa. Hangē ka tau naʻe maʻu ʻaki e toko 300. Ē? Ko ia. ʻOku lau afe ʻa e tokolahi. Ka ko e ʻuhinga, ko e hā leva e ʻuhinga ʻoku hoko ai e ʻū meʻa ko ē. Ē? Ē kapau ʻoku tau fakatalanoa ki he loto e kakai ko e meʻa, ʻai ke mahino ki he kakai ʻa e founga ko ē ʻa e mahuʻinga ke nau fakahoko ʻa kinautolu ki ha faʻahinga meʻa. Ē? Ko ia. Kae ʻoua nofo e fakaanga ki he Fale Alea mo e hā, mo e hā, mo e hā. Kae ʻosi ko ia. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa naʻe totonu ke fakahoko. Ko e fakahoko. Ka ko e ʻofa ange pē he ʻikai ke tau ʻalu ki he faʻahinga tuʻunga ko ʻetau fehuʻia ʻetau mīsini fili, ʻetau ngāue fai fili he fonua. Mo hono lau. Ē? Ko ia. He kuo ʻasi mai ia ʻoku ʻikai ko ha fonua ia ʻoku ʻi ai ha laumālie lelei fakapolitikale. Kapau leva ʻoku kei hoko ʻa e ngaahi taʻemaau kehe. Ko e fanga kiʻi meʻa iiki, Sylvester. Ka naʻe totonu ke fakahoko hono fatongia ke ʻoua naʻa fehuʻia ha taimi. Ko ia. ʻOku ke tō kehekehe mo e lao. Ka ko e meʻa mahuʻinga ia, Sylvester. Moʻoni lahi ʻaupito. Palōfesa, ʻoku ou fakatokangaʻi foki ʻi heʻetau fili, ʻi he tuku mai ko ē ʻetau fili mei he ngaahi taʻu kuo ʻosi. ʻI he 2010, he ʻosi ko ē ʻetau liliu, naʻe ʻosi ʻi ai pē fanga kiʻi fakapāpāti holo ia, pe ko e fanga kiʻi kulupu. Naʻe kau ki ai ʻetau kau kanititeiti ʻe niʻihi. ʻOku ou fakatokangaʻi ko ē he 2010, naʻe ʻi ai pē fanga kiʻi kulupu, naʻe ʻi ai honau kau kanititeiti naʻa nau fili. Hangē ko e kiʻi kulupu ko eni ʻoku ui ko e PATOA, ka naʻe fakahingoa ko e Democratic Party of the Friendly Islands. Ko e kiʻi kulupu ʻe taha naʻe ui ko e Sustainable Nation Building Party. Ko e kiʻi paati ʻe taha ko e Tonga Democratic Labour Party. Ko e People's Democratic Party. Ko e fanga kiʻi kulupu pehē naʻa nau faʻu pē pea ʻalu honau kau kanititeiti ʻo kau he fili ko ē 2010. Pea ʻosi ange pē ko ē fili ʻoku ʻikai ke lava ha taha he kau kanititeiti ko ē he fanga kiʻi paati pehē pea te aʻu ko eni ki he fili ko ē 2014, ʻoku pule atu e fanga kiʻi paati ko ia kae ʻasi mai e fanga kiʻi paati foʻou ia. Pea ko eni aʻu mai eni ki he 2017, ʻoku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi kulupu ia ʻoku ʻasi hake ai. ʻO aʻu mai eni ki he 2019, he meʻa ko ia ʻoku ʻasi hake e paati ko ē ʻa e kakai. ʻO na toko ua. Ko e aʻu mai eni ki he fili ko eni ʻoku hangē ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe Palōfesa ʻoku, ko e meimei ko e paati pē ʻoku ʻasi mai ko e paati pē ʻa e PATOA. ʻOku ʻikai ke toe ʻasi mai e paati ʻa e kakai mo e fanga kiʻi kulupu iiki. fanga kiʻi kulupu fakaikiiki. Ka ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko e hā hono ʻuhinga e tuʻunga kuo aʻu ki ai, ko e hā hoʻo vakai ki ai, ʻi heʻene tuʻu ko ē fanga kiʻi fakapaati ko ia. Sylvester, ko e faʻahinga politikale ko ē naʻe teke ki ai hotau fonua. Ko ia. Ē? Ko e ʻikai ke ke tuʻu tokotaha ʻo ʻasi mai ko e meʻa ko ē ʻoku ke fiemaʻu. Ka ke ʻai ke ke haʻu mo ha kulupu, ko e ʻuhinga fakafili pē ia. He ko e tama ko ē ʻe fili ʻa koe, ʻe toe fili he tama ko ē, ʻe toe fili he tama ko ē he kulupu. Ē? Ko ia. Ko e founga fakafili pē ia naʻe ngāue mai ʻaki ʻe tautautefito ke ngāue mai ʻaki ʻa Pilisikopi ki he fili. Kae ʻoua ʻe fetōʻoaki e meʻa ko ia ʻa ia mo e haʻu ha kanititeiti, ko e fokotuʻutuʻu e fanga kiʻi kulupu, sai pē ia, ka te tau kaungā poupou pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia, pe ʻoku poupou kia hai pea ʻoku fakataha, ʻoku hoko pē taimi ni. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai e kau tama ia, ʻoku ō kemipeini fakataha holo, nau ō kemipeini fakataha holo. Ka ko e tupu e meʻa ko ia ē Sylvester mei heʻetau mavahe ko ē. Ko e fili ha fakafofonga ke fakakātoa e fonua. Ko ia. ʻOku fetōʻoaki e kaveinga ē ko ia mo e fili ha fakafofonga ki ha vāhenga. Ko ia. Ka toki ʻai ʻo fakapipiki ʻaki e tefitoʻi fatongia ko e fakafofonga Fale Alea ʻi ʻolunga he foʻi meʻa ko ia. Ko ia. Ka ko e ʻai ko e fakavāhenga mo e meʻa, ko e meʻa ia ʻoku fai holo ai e fakakulupu. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku fai holo ai e fakakulupu. Ko e fakakulupu ia ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he taimi ko ē naʻa tau kei fili fakalūkufua ai. Ko e foʻi founga fili pē ia. Ko e feinga pē ke tō ki loto Fale Alea. Ia. Ē? ʻI he meʻa. Pea tau kei ʻalu pē he faʻahinga veiveiua ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻAho ni. ʻOku ʻikai ke te ʻilo pe te te kau ha kulupu, pe te te tuʻu tokotaha pē. Ka te tuʻu tokotaha ʻoku tā mai te te heke koā. ʻOku ou fakaʻofaʻia he kau fakafofonga. ʻOku ʻikai ke nau kei ʻilo pe ko e hā e meʻa sai ki he kakai. Ko ia. Ē? Ka ʻoku hā mahino mai he taimi ni ʻa e tuʻu tauʻatāina ke fakalūkufua e fonua. Ē? Ko ia. ʻOku moʻoni pē ho vāhenga ʻoku te ke lava ʻe koe ʻo ngāue he vāhenga. Ka ʻoku ʻikai ko e kaveinga ia ʻoku ke ʻalu ai ki Fale Alea. Ko ia. Ē? Ko e kaveinga fakangāue te ke aʻu koe kapau te ke kau he puleʻanga, kapau te ke minisitā, ʻe kau lelei kātoa. Pea kapau te ke palēmia, mahino pē ko ho vahe ʻoku ʻi ai, te te maʻu e lelei lahi ʻi hoʻo palēmia. Ē? Ko ia. Ē, ko e meʻa ko ia, ko e tuʻu ko ia ʻoku tau vahe, ko e meimei ko ʻeku ongoʻi ia ki he kau tuʻu tauʻatāina. ʻOku nau tuʻu nautolu fakakaukau ia ʻe fakalūkufua e fonua. ʻOku faingofua ʻaupito pē honau vāhenga nautolu kia nautolu. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko ʻenau fie ʻalu ko ē ki Fale Alea. Ko e foʻi mo e ʻuhinga taha Sylvester. Ko ia. Kuo foʻi ʻetau kakai lelei ngāue he puleʻanga. He nau ō nautolu ʻo ngāue kae ʻalu atu e kau fakapolitikale ia tāheu holo e meʻa kotoa. Ē? Ko ia. Ko ia. Pea ʻoku nau mafai lahi ange nautolu. Pea ko e mahalo ko e ʻuhinga lahi ia kuo nau tuʻu mai ia he taimi ni ʻo ʻasi mai ki muʻa. Ko ia. Ke nau ō mai ʻo kau he faituʻutuʻuni Fale Alea, pea nau toe kau he ō ʻo ngāue e fonua. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku hoko he taimi ni Sylvester, ka ko e meʻa ko ē ki he fakakulupu. Ko e fakakulupu pē ia ke tō ki loto. Ē? He ʻoku teʻeki ai ha fakakulupu ia pea nau sio ki heʻenau kaveinga mo ʻenau meʻa ko ē ʻe mata mai, ke ʻasi mai. Ko ia. Ke ngāue ko e fili. Ko e foʻi fakakulupu pē ke fili. Ke fakakaungā kau ʻa e fili ko ē, meʻa ke nau tō ki loto Fale Alea. Ka pea nau tō atu ʻo loto Fale Alea, pea tau toki talanoa nautolu ki he heke. Ē? Ko ia. Ke pehē, heke, heke. Ka ko e pehē ke fēfē. Ē? ʻA ia ko e foʻi fakalea ia, neongo ʻoku hala e foʻi fakalea ʻa ia heke. Ka ko e fakalea ia ki hoʻo fili tauʻatāina ʻa koe ko e fakafofonga Fale Alea. Ē? Ko ia. Pea mo e faʻahinga fōtunga Fale Alea, kuo tau ʻave ki he kakai ko eni. Ē, ko e faʻahinga fōtunga Fale Alea ʻoku fakaʻofa. ʻOku sio ki ai e sisitā. Kapau he ʻikai ke tau fakaleleiʻi e meʻa ko ē, ko ʻetau talanoa heke pē mo talanoa hā mo hā ʻi he fili kotoa pē. He ko hono natula. Ko ia. ʻOku pehē foki he tokotaha ko eni, ʻi heʻene fakakaukau ko ē ʻaʻana ia. Naʻa ku nau ngali longoaʻa ko ē fonua mo e longoaʻa fakapolitikale ko e lahi ko ē ʻa e fanga kiʻi kulupu ko ia ke nau ʻalu ai ki Fale Alea. Pea ko eni kuo aʻu mai eni ki he fili ko eni ko e PATOA pē, ʻoku mahino ko e kulupu pē ia ʻoku kei toe mai. Tuku kehe mo e ngaahi kulupu kehe ia ʻoku nau toki ʻasi hake pē nautolu mei tuʻa. Ka ko eni ʻoku kei fai pē longoaʻa ia. ʻA e kapau ʻe tuku ʻa e fanga kiʻi kulupu ʻe tuku nai longoaʻa pe ko e foʻi meʻa fakapolitikale pē longoaʻa, ʻoku pau pē ke fai longoaʻa ia, Palōfesa. Ko e Silivesitā, ko e kulupu pē eni ʻoku tau longoaʻa ai lahi ai. ʻA e kulupu ko eni ko e PATOA. Pea ko e kakai ia ʻoku ou tui au ʻoku piki ki he kulupu ko eni ko e feinga pē ke tō ki Fale Alea. ʻOku nau pehē ʻoku kei tokolahi ʻaupito kulupu ko eni ke ʻave nautolu ki Fale Alea. Ko e tō ko ē ki loto Fale Alea, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu, ʻoku ʻikai ke tau tala tautolu pe kei nofo he kulupu pe tuʻu kehe. Ka ʻoku ou ʻilo au ʻa e faʻahinga niʻihi ʻoku kau pē ia he kulupu ko eni, ko e feinga ke tō ki Fale Alea. Ko e ʻamanaki ʻoku kei maʻu he kulupu ko eni e kau poupou. Ka ko e kau eni he kulupu ʻoku ou sio ʻoku taʻemaau ʻaupito ʻi hotau fonua. Hangē ko e māvahevahe ko eni, ko e faʻahi ko eni ko e hā, kōmiti ʻa e kakai ko ē pe ko e hā. Pea mo e koati, ē? ʻOku aʻu eni ki ʻapongipongi ki he fili. ʻOku teʻeki ke mahino ia pe ko hai ē ko hai ē. Pea ka ʻi ai ha fakataha ē ko e feinga pē ke tō ki Fale Alea. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa, ʻoku ʻikai ke u sio atu ha meʻa foʻou kuo haʻu mo ha taha ʻi he kulupu ko eni. Ko e kulupu ko eni ia kapau naʻe ʻi ai ha taha ke ngāueʻi mai ia. Ko e ʻikai tali ai he fuofua haʻu naʻe kiʻi kehe. ʻEne ʻaseti naʻe ngāue. Ka ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi tāmalaki pē ia ʻi he paati ko eni, he taimi lahi kapau naʻa nau sio lelei ki ai, ki he tangata ko eni. ʻI ai e meʻa mahuʻinga. Ka ko e ō mai ē ko e fakakulupu he taimi ni ē Silivesitā, ʻoku ou sio au ko e ʻuhinga pē taha. Ko e tō ki loto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻai vīsone, ʻoku ʻikai ke u fuʻu mahino mai meʻa ko ia ē ka ke ʻai. Ko e tō pē ki loto. Tō pē ki loto. ʻOku mahuʻinga ia kia nautolu ki he faʻahinga ko eni. Pea kapau te tau kei fili ha taha ko e fakakaukau ke tō pē ki loto. Ko e meʻa ia ʻa e kakai e fonua ke nau sio ki ai, pe ko e hā e fuoloa ʻetau fili e kakai ko e tō pē ki loto. ʻI heʻetau fakakulupu, ka totonu ke tau toe siosio fakalelei. Kapau ʻoku vetevete pehē ʻa tuʻa Silivesitā, ka tau kei ʻave ki loto, ko e hā leva e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ke maʻu? ʻO kapau te tau fili ʻi he funga movetevete ko eni. Ka ko e meʻa mālō pē ʻoku ou kei tui pē foki au ko e fili faingofua taha eni ki he fonua. ʻO kapau ko e kaveinga ʻoku nofo ai e kakai ke fakaleleiʻi hotau Fale Alea. Tau maʻu e tau tangata ke ʻave ki loto. Ko e tō pē hoʻo fili mo e meʻa ʻoku ke tui ki ai. ʻOku fuʻu ʻilonga. He ko e kakai, ʻoku ʻi ai e kakai ia, Silivesitā, ko e lēkooti ako mo e ngāue mo e, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻOku ʻi ai e kehekehe lahi ʻa e kau fakafofonga ʻi he tuʻunga ko ia. Pea kapau leva te tau ʻave ha tokolahi ʻo e kakai ko eni, ʻoku nau maʻu e ngaahi ʻulungaanga ʻe tolu naʻa ta talanoa mai ki ai. Ko e meʻa pē te tau ʻilo. Kae ʻofa pē te nau matuʻuaki ʻa e ʻahiʻahi ʻoku fai he paʻanga mo e mafai. Silivesitā. He ko e fihaʻi tangata eni ʻene ʻalu atu mo ʻene lavea pē he meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau fakafofonga he taimi ni, Silivesitā, ʻoku nau fai ʻenautolu e fai ka meʻa, he ʻikai toe falala kakai ia. Moʻoni lahi. ʻOku fakaʻuli pē ko e meʻa pē vāhenga ko ia. ʻOku mou ʻilo pē naʻe pehē hoʻomou fakafofonga kae ʻai, ē? Kae ʻomai, ē? Ko e meʻa ia ʻoku tau. Pea ko e ngaahi vahe ia, Sylvester. Ko e tuʻu ko ia, kapau ko e toko ua. Ha taha pē ʻa naua ʻosi fakaʻofoʻofa pē. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi vahe ka ʻoku tau ʻofa pē, ko e ʻuhinga foki ʻetau kiʻi longonoa ka tau nofo fakakaukau. Ē? Ko ia. Tau ta kole atu ko e teuteu ko ē pē ʻaho ni ko e nofo fakalaulauloto ki hoʻo kanititeiti, pe ko e hā ʻuhinga ka ke fili ai ʻa e taha ko eni. Ko ia. Ke ʻalu ka kuo ʻomai e taimi ke tau kiʻi fakalongolongo, ka fakakaukau ʻene fili, Sylvester. Ē? Ka toki fakahoko ʻapongipongi. ʻA e fili. Ka ʻoku tau talamonū atu kapau ko e fili ko e taumuʻa ke tau maʻu ha Fale Alea lelei. ʻOku tau maʻu ʻe tautolu e tangata he ʻaho. Ko ia. Ē? Tau maʻu ʻe tautolu hono tangata. Ko e toe pē ke tau ʻave ki loto, ke tau sio ai ki he taʻu ʻe fā ka hoko. Moʻoni ʻaupito, Palōfesa, naʻa ta faʻa talanoa foki taua ia he taimi ko ē naʻa ta talanoa ai ki he ako. Ko e ʻuhinga foki ʻamanaki eni ke fakahoko ko ia he kakai ʻenau fili, nau nofo pē he ʻaho ni ʻo mālōlō lelei, fakalaulauloto ki he hingoa te nau fili ʻapongipongi ko e kakai. Pea ko e ʻuhinga ke manatuʻi foki he kakai, ko e niʻihi ko eni te mou fili ʻapongipongi ko e ki Fale Alea, ko kinautolu ʻe fili mei ai ʻa e palēmia pea mo e kau minisitā ko ia ke nau fakalele ʻa hotau fonua ʻi he taʻu ʻe fā ko eni ka hoko. ʻOku ou manatuʻi lelei pē ʻa e fakakaukau naʻa ke hanga ʻo ʻomai kimuʻa heʻeta talanoa ko ia ki he ngaahi mahuʻinga ko ia ʻo e ʻilo mo e taukei mo e poto ke fai ʻaki ʻetau fai tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻe tokoni lahi eni ki hotau kakai, heʻenau fakakaukau ko eni mo ʻamanaki atu ke fai ʻenau fai tuʻutuʻuni ki he fili ko ē ʻoku ʻamanaki ke nau fai ʻapongipongi. ʻA ia ko hoʻo anga hoʻo vakai ki ai, Palōfesa, ʻoku kei kau pē eni he fili faingofua ʻe fakahoko ʻapongipongi, ē? ʻIo, ko ʻetau liʻi pē tautolu e foʻi meʻafua ko ē ʻoku tau ʻilo. Ē? Ki ai. Ko e fanga kiʻi meʻa ko e faihala mo e meʻa ko ia, ʻoku teʻeki taimi ke tau fakamaau ʻetau kau kanititeiti. He ʻoku teʻeki tau ʻoange tautolu e paʻanga mamafa ia. Ko ia, ko ia. Ka ko ta fakamātoatoa taua, ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo. He ko e ako ʻoku ne ʻomai ʻilo. Ko e ngāue ʻoku ne fakafōtunga mai taukei. Ko ia. Ē? Pea ko e meʻa leva ia ʻoku tau fakaʻamu ko ē ke fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni. ʻA ia ko ē naʻa ta talanoa ki ai, pea neongo naʻa ta kiʻi talanoa pē mo fakatātā fakalotu, ka ʻoku ʻikai hala ia ʻa e meʻa ko ia. Ko ia. Pea ʻoku haʻu leva ia mo e hisitōlia ʻo e ngāue ʻa e fāmili. Ko ia. Ē? ʻO haʻu ki muʻa, ʻo tānaki mai ki ai. Ke tau hanga leva ʻo fakamāuʻi ai. He ʻoku hangē ko e talau, Sylvester. Ko e ako pē, kuo vaeua e kau fili. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e toe lī atu ko e hisitōlia ngāue toe vaeua. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ʻoku ou ilifia ki ai. Pe ʻe maʻu koā ha Fale Alea kakato pe ʻikai. Pe ʻikai. Pe ko ʻetau toe feinga ke fakalava mai ʻa e Fale Alea, ka kuo tau maʻu ka kehe, kuo tau maʻu ʻe tautolu e foʻi sino ngāue fakaʻofoʻofa ia ki he Fale Alea. Ka ko e kiʻi meʻa ia ʻoku ta fakateke atu ko ē ki he kakai ke nau sio ki ai. Pea taʻe neongo naʻa ta ʻoatu e fakatātā fakalotu ki ai, ka hangē ko e lau ko ē ʻa Solomone ʻi he Tohi Tapu, ʻi he Tohi Tapu ko eni. Ka ʻoku ʻikai hala e meʻa ko ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Mo hono faʻu ko ē, ko e faʻu ko ē ʻIsileli, naʻe filifili tangata, naʻe filifili fāmili. Ē? Ko ia. ʻI he ō mai ko ē ngāue. ʻOku ʻikai ke u pehē au ʻoku ou fakataʻeʻaonga ʻi he taha. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻelemēniti lelei pē ʻo e ngaahi fāmili ʻe mahuʻinga ke fakakaukau. Ke tānaki atu ki he tokotaha ko ē ʻoku ke fili. Ka ko e meʻa ko ē ki he ako, pea ko e poto ʻoku fakasino mai ʻe he ako, pea mo e taukei, ngāue. Ko ia. ʻIkai toe hala ia, Sylvester. Pea tau maʻu ʻe tautolu e tamaiki ko eni ʻi he teu fili ko eni ʻe taʻu. Pea ko e meʻa ia ʻoku faingofua ai pē fili ia kiate au. ʻO kapau te tau fai ke fakaʻamu mo e ʻamanaki ke fakaleleiʻi hotau fonua. Ko ia. Ko ʻene tuʻu foki ko ia ʻoku, ko e meʻa pē foki ʻoku fai ke vakai atu ia, Palōfesa, he ko e taimi ko ē naʻe fai ai e kemipeini, ʻi, tautautefito he ngaahi community, kuo nau fuʻu feʻilongaki mo e felāvelaveʻi e ngaahi fāmili. ʻOku faingataʻaʻia e tokolahi ia, he ʻasi mai he kanititeiti ko ē, naʻa sio mai e kanititeiti ko ē, ʻoku ʻasi mai ia he kae tuku ʻene kemipeini ia ʻaʻana. ʻA ia ʻoku ʻi ai e faingataʻaʻia mo e momohi he kakai heʻenau ʻasi holo he ngaahi kemipeini. Ka ko e meʻa mālie foki ko e fili ʻoku ʻamanaki ke fai ʻapongipongi. ʻOku tatau ai pē pe ko e hā e fōtunga ʻe aʻu ki ai, ka ʻoku tau manatuʻi ʻoku sio ha taha ia ki he fili ʻoku fai he taha ko ia. Neongo ko hono fāmili ʻoʻona ē, ka ʻoku fie ʻalu ia ʻo fili he tama ko ē, ʻe malimali holo pē nautolu mo siʻi ʻo fakalea atu ki hē, ka ko ʻene ʻalu ʻana ko ē ʻo tohi he pepa fili, ʻoku ʻikai foki ke ʻilo mai ha taha ia ko hai ʻoku nau fili ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tokoni lahi ia ʻe Palōfesa ke faingofua ange ʻenau fili he taimi ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te nau faingataʻaʻia ai, tuku kehe ʻa e fiemaʻu ko ē ke nau fili fakapotopoto, mo e ngaahi ʻuhinga pehē, Palōfesa. ʻIo, ko e fili fakapotopoto ē, ko e hā fua, ka taʻe ʻi ai e fakatotolo ia ki ai. Ē? Ko ia. Kae ʻoua te ke vavahe mei he kaveinga ʻo e fili. Ē? Ko ia. Ko e kaveinga ʻo e fili ia ke maʻu ha kakai lelei falalaʻanga ke ʻave ki hotau Fale Alea. Ko e kaveinga ia. Ē? Ko ia. Ke tau maʻu ha Fale Alea ʻoku fakaʻofoʻofa. Ko ia. Pea ta fokotuʻu atu ʻe taua meʻa ko ē ke nau sio atu. Ko e ka meʻa ia ʻoku mamafa. Ē? Ko ia. ʻA e sio ko ia. Ka ke nofo koe he ʻaho ni ʻo fakamāuʻi atu hoʻo fili pe ko e taumuʻa ia ʻoku ke kei tuli ia pe ʻikai. Ko ia. Pe kuo ke ʻalu koe ha taumuʻa, ko e ʻikai kehe pē ke tō ki Fale Alea he ko e fāmili. Ē? Ko ia. Ka te sio leva ki ai he meʻa ka ʻoku lahi, e meʻa ʻoku ou sio hifo eni he fehuʻi ʻoku ke ʻomai ko e taki ko e puleʻanga. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻE mahuʻinga ko e taki puleʻanga. Ko ia. Kapau ʻe tō ki loto e kakai lelei ē, kuo ʻosi ʻilo ia he palēmia, he ʻikai toe palēmia ia ka kei nofo mai mo fakapāti. Ko ia. Ē? He ʻikai, ʻe ʻikai ke toe palēmia. Ko e meʻa ʻoku tau sio ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻasi ʻa e fakapāti ia ha meʻa. Ke ne uesia ʻa e tuʻu ʻa e palēmia ko eni. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku mahalo ʻoku fiemaʻu ha kiʻi palēmia ʻoku tauʻatāina. Pea ko ʻene ʻalu atu ko ē, ʻoku ʻi ai pē kau kiʻi kanititeiti lelei ʻa tautolu ki he palēmia. ʻO kapau tau pehē ke fekau. Ko ia. Pea kapau leva ʻoku pehē he tamai ko eni ke nau ʻoange ha temi kakato muʻa ʻo e palēmia ko eni ke nau sio ki ai. Ka ʻi ai e liliu lahi ʻaupito ia ʻoku ou ʻamanaki au ki ai. ʻO ka tau ʻave e kakai lelei ko eni ʻoku ʻasi mai he taimi ni ʻo tuku hotau Fale Alea. Ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku taʻepau ʻaupito ʻa e palēmia. He kuo ʻosi ʻi ai e kau kanititeiti ki ai, pea ko Sovaleni. Ē? Ko ia. Pea kuo ʻalu atu mo e tamaiki ia he meʻa ʻoku toʻo pē ha taha ka ko e tau fakafoki e ngāue e fonua ʻa Sylvester. Ko ia. Ko e meʻa ia ko ki he founga ko ē ʻo consensus. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ha palēmia ʻe tau fetuli holo mo ʻene kapineti he fai tuʻutuʻuni. He naʻe ʻosi hoko. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ha palēmia ʻe hangē ʻoku taki atu ka fehuʻia meʻa lahi. Ē? Ko ia. ʻE kuo tau ʻosi ako tautolu mei ai. Ko e meʻa ia ʻoku ou ʻamanaki lelei ai ki he ʻalu ko ē. Pe ko hai, pe kapau ʻoku fakakaukau ke ʻoange ʻa e faingamālie ke fakaʻosi e leva palēmia ko eni hono taʻu ʻe fā. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au ki ai, ʻoku ʻikai ke fakapapau. Ka ʻoku ʻikai ke fakapapau e palēmia. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ʻe au ē, ʻoku ʻi ai e tamaiki lelei ia te nau ʻalu ʻo pehē nautolu palēmia. Ko ia. ʻI he loto pē ʻa kapau tau loto ke fetongi. Ē? Ka ko e meʻa ʻoku tau ō atu ki ai, tau ʻuluaki feingaʻi muʻa e kakai ko eni ki loto. Ē? Tau ʻuluaki feingaʻi ki loto. ʻA e kiʻi founga maʻamaʻa ki he fili. Kapau ʻe toe fanongo mai taimi ni, pea fakalaulauloto ki ai, pe ko e fili ko e hā. Ē? Ko ia. Ē, ko e ʻai ko e kāinga, ʻoku ʻi ai ko e fili fakaʻofa. Ē? Ko e taimi nautolu te nau fili, nau fakaʻofa ia he tama. Ko ia. Ko e faʻahinga fili ia, ʻoku tau ʻofa pē ʻoku ʻikai ke nau uesia lahi. ʻa e fili ki he taumuʻa ko eni ko e tau fakaleleiʻi e Fale Alea. ʻOku ʻikai ke toe puli ia ki Tonga ē Sylvester. ʻA e meʻa ke fakaleleiʻi. ʻIkai toe puli ia ki he fonua. Ko e loto lahi ke fai, ke fakahoko ʻa e fakalelei. Ko e meʻa ia ʻoku tau fehuʻia. Ē? He tau ʻosi ʻilo tautolu e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fakakulupu, ko e fakapaati. Ka ko e tau ʻamanaki ʻe ʻoatu ha tamai tauʻatāina ki loto, he ʻikai ke nau ō atu mo ha kavenga ʻe pulusia ai ʻenau ngāue ke fakaleleiʻi e ngaahi fehālaaki lahi ʻoku haʻu mo hotau fonua. Moʻoni ʻaupito. Palōfesa, ko e tuʻu foki ʻe taha ko e, ʻoku ʻi ai e fehuʻi heni, ʻoku fehuʻi mai ʻi he konga ko ia ʻo e puleʻanga fakakolo, pea ʻoku mālie ia foki he ʻafe ko e talanoa ki he local government. ʻOku ou manatuʻi pē foki, Palōfesa, he ta kamata ʻeta ngaahi polokalama ma, ʻi he taʻu kuo ʻosi ʻo haʻu ai, ko e ʻuhinga ko e, naʻa ke hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko ia ke solova e ngaahi palopalema lahi ko e local government. Kau ai ʻa e paʻanga ko ia ʻoku foaki ki he Fale Alea, ko e ʻuhinga ʻi he ta faʻa vakai ko ē ki ai ki he ko Tonga pē taha hangē ko hoʻo faʻa fakamatala ʻoku ʻoange fakapaleʻi e kau fakafofonga Fale Alea ke ʻoange paʻanga ke fai ʻaki ʻenau kemipeini, ke fai ʻaki e tokoni ki he ngaahi vāhenga. Kae kehe ko e fehuʻi ʻoku ʻomai he taha ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ē Palōfesa, ʻoku toe ʻalu eni e kemipeini, ʻosi atu e kemipeini ko eni ʻoku toe momosi hifo e local government ia, ʻalu ia ʻo ʻai mo e meʻa ia ko e government ʻa e ʻōfisa kolo mo e. ʻAlu ia ki lalo ʻaupito toe momoiki ange. Ka ko e fehuʻi eni ʻoku ou hanga pē ʻo tuku atu e fehuʻi ko eni ko e hā e ngaahi founga ʻe lava fakaivia mo fakaʻaiʻai ʻaki e kakai e kolo mo e fonua, ke fakamahuʻingaʻi e fili fakaʻōfisa kolo mo fili fakavahe. Ē Sylvester, ʻoku lahi e kakai ia he taimi ni ʻoku talanoa ki ai ki he puleʻanga, ki he government, ē? Ko ia. Ko e faʻahinga talanoa ka, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu mahino kia nautolu e ʻuhinga ia ʻo e meʻa ʻoku ui ko e puleʻanga, ko e government. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha government ia ha ʻōfisa kolo. Ko ia. Ko ia. Ko e foʻi liliu pē eni ʻe taha naʻe totonu ke tau ʻuluaki fakahoko. Ē? Pea ko e liliu pē eni te ne fakaivia e kakai e fonua ʻi he tuʻunga ko ia. Ko ʻenau fakahoko ʻenau langa, pea ʻoku ʻi ai mo honau leʻo, ofi ʻaupito. Ē? Ko ia. Pea ko e ivi lahi eni ia ē Sylvester. Ko e meʻa naʻa ta malangaʻi atu ai. ʻOfa mai, tuku e talanoa loi ki he leʻo e kakai. He ko ʻetau talanoa ki he leʻo e kakai, ʻoku ʻi ai e faʻahinga faʻunga mo e fakafōtunga ki ai. Ka kuo ʻosi ʻi ai ia hotau fonua. Ko ia. Ko e toe pē ke fakafālahi e mafai ʻo e pule fakavahe, mo e ʻōfisa kolo e ngaahi feituʻu, ngaahi vāhenga. Ke nau ō mai ʻo faʻu e foʻi sino ko ia. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻe lahi ki ai Sylvester. Ko ia. Ka naʻa ta talanoa ko e pehē ko e leʻo e kakai, leʻo e kakai. Hala ke fai ha meʻa, ko e feinga pē ʻa e kau politiki ia, ko e foʻi leʻo pē ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu. Ke ke fili au ki loto. Ko ia. Ke u ʻalu au ʻo fai mai ʻa e ngāue maʻau. ʻOku ʻikai ke u palani au ke ke fai e ngāue maʻau. ʻOku ou palani au ke u ʻalu atu ʻo fai atu e ngāue maʻau. Ko e meʻa ʻoku hoko ki ai. Tau sio mata he meʻa lahi. Ē? Tau toe momosi hotau vāhenga fakafonua. Vahe ua atu ʻa Maʻofanga ki fē, vahe ua atu ʻa, ko e tau maumau ia fakahoko he taimi. Ē? Ko ia. Ko e meʻa eni ia, pea ʻoua te tau tokanga tautolu ke fakapaʻanga, ko e meʻa eni ʻoku ulo māmani ke fakapaʻanga. He ʻoku nau ʻilo sai lelei ko hotau fonua. Ē? Ko e meʻa ena ta vivili atu ai ki ai, ke tuku e longoaʻa kae ʻofa mai ʻo fakahoko e meʻa ko eni. Kapau ʻoku ke talanoa ki he loto e kakai, mo e mahuʻinga e kakai, ko e meʻa pē eni. Ē? He ʻikai ke ke lava koe ʻo tuʻu mai mo kolo ʻalu ki Fale Alea. Te ke lava? ʻIkai. Te ke lava koe ʻo tuʻu mei ho kolo, mei ho ʻapi ʻo ʻalu ki he fakataha fakakolo. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke ha taha te ne taʻofi koe ke ke lea. ʻi he meʻa ʻa e kolo mo e vāhenga. He ʻoku ʻi ai ko e meʻa ko ē naʻa ta kole atu ki ai ke ʻofa mai, ʻoku ʻi ai faʻunga pau ia ʻo e meʻa ko ia. ʻOku ʻosi tuʻu ʻi māmani he fonua kotoa pē. ʻOku nau temokalati, puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone. Ko ia. ʻOsi ʻi ai ʻo, kapau ē ʻoku teʻeki ke tau sio ki ai. Ko e hā leva meʻa ʻetau kaungā fakapolitikale ʻoku ō ʻo sioʻi ʻi Fale Alea. Ko e hā leva meʻa ʻetau kaungā fakapolitikale ʻoku nau ō ʻo talanoa ki he faʻunga ʻo e puleʻanga. Ko e fakavaʻe eni ʻo e puleʻanga ki he kakai e fonua, hono puleʻanga fakavahe, ʻoku ʻikai ke tau fai, pea tau sio kehe mei ai ʻi he fakalelei fakapolitikale fuoloa taʻu. Ko ia. Aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻilo kapau naʻe fokotuʻu e ngaahi puleʻanga fakavahe, ke tau toe longoaʻa holo tautolu he fili pe ko hai kanititeiti sai ki ha vāhenga mo. Ke tau toe longoaʻa holo tautolu. Kuo ʻilo he kakai ia ʻa e ngāue naʻa ko. Pea naʻa tau tala atu, ʻoku ʻikai ke ngata pē ai Sylvester. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu fakatokosiʻi atu e kau kai e puleʻanga, ko e founga eni ʻe taha. Tuku atu e kakai ke nau ō ngāue. Ngāue ʻi honau vahe. Ē? He ngaahi potungāue ʻe fakasino ʻaki, potungāue fonua, potungāue moʻui, potungāue ako. ʻO fakafatongia ʻaki ʻa e puleʻanga fakavahe. Ke nofo pē minisitā pule ia, puleʻi atu e polisī fakalūkufua e fonua. Kau ngāue ʻi he ngaahi vahe. He kau fakafofonga ia ʻene potungāue, ʻa e ngaahi vahe ʻo fakatatau ki heʻenau fiemaʻu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au Sylvester ko e foʻi meʻa faingofua taha ko ia. Ē? Kapau te tau lava fakahoko, ko e hā leva e toe meʻa ʻoku tau nofo ʻo talanoa ki he meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu taʻemahino ʻo ka tau kakai. Ko ia. Ke fakahoko. He ko e taimi ni, ko e ʻuhinga ʻeta talanoa ki ai, he kuo ʻosi loto ia ʻetau faʻunga. ʻOsi loto ia. Ko ia. Ko e toe pē ke ke ʻalu atu ʻo fakalahi hono mafai, pea tuku. He ko e ongo kōmiti lahi, ko e ongo kapineti lahi ʻe ua ē Sylvester ka ala ki ai hotau palēmia. Ko e kapineti ko ē ki he ngāue ʻa e fonua, mo e kapineti ko ē ʻo e kau pule fakavahe. Ē? Ko e ongo kapakau ia ʻo e palēmia ʻi he ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke ʻalu atu ia ʻo lele taʻekapakau holo. Ē? ʻO, ko e mo e tau ko e kātaki Sylvester ʻo meʻa taʻekapakau, kapakau taha pē. Ko ʻene kapineti pē. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ko ē ki he kakai e fonua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kapakau pehē ʻona. ʻOku kei longoaʻa pē kau politikale ʻe ke ai kae ʻofa mai kapau ʻe ʻi ai ha palēmia ʻe ʻalu atu ʻo fakahoko pē ʻa ko eni, toe fakaleleiʻi e vāhenga ko ē ʻo Tonga, ʻe tau hiki. Pea fakahoko e meʻa ko eni. Taha ia ha palēmia fiemālie Sylvester. Moʻoni. Ke ngāue e fonua. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau longoaʻa ʻi Fale Alea. Ko ʻetau longoaʻa ʻatautolu ʻe fai ia he ngaahi puleʻanga fakavahe. Ē? Ko ia. Ko e kiʻi fehuʻi eni ē Palōfesa, mahalo ʻoku ou loto pē ke kiʻi lauʻi atu e kiʻi fehuʻi ko eni, mahalo kiʻi lōloa pē kae lauʻi atu. Kae fehuʻi atu ange ki he Palōfesa pe ʻoku fiemaʻu ke fenāpasi ʻa e ongo faʻunga pule. He ʻoku ou tui ʻoku palopalema ko hotau faʻunga pule, ʻoku fiemaʻu ke fenāpasi e ongo faʻunga pule. Ka ʻikai ko vaihi ʻe ha faʻunga pule fakatemokalati mo faʻunga pule fakatuʻi. Ko e meʻa ʻoku longoaʻa e fonua. ʻA ia, ko e ʻuhinga eni ki he faʻunga pule fakatemokalati mo faʻunga pule fakatuʻi. Fakatuʻi. ʻA ia ko e ʻasi mai he fehuʻi. ʻIo, ko e faʻahinga meʻa eni ʻoku tau fuoloa ʻetau haʻu tautolu mo ia. Ka ko e faʻunga pule fakatuʻi ʻoku tau ʻi ai, ko e faʻunga pule fakatemokalati. Ko e taha ia ngaahi tefitoʻi faʻunga pule fakatemokalati. Temokalati, ko ia. Ē? Ka ko e haʻu eni ia, ʻa e afa ko eni ia mei he pehē ko e temokalati ko e meʻa foʻou. Ko ia. ʻE tau kai, pe tau ʻi ki ai. ʻOku ou poupou ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ke tau fakaleleiʻi. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tau fakaleleiʻi ki he ʻalu ʻa e taimi. Ka ʻoku ʻikai ke u faingataʻaʻia au ʻi hono fakaleleiʻi ʻo e faʻunga pule ʻoku tau ʻi ai, mo e ngaahi nāunau ke ʻata mai ʻa e ngāue. ʻO hangē ko eni ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Ka ko e ʻai ko ē ke tau fili ko e fē faʻahinga pule, faʻunga pule, ʻoku ʻikai ke u tui au ko ha fehuʻi ia ʻoku ʻuhinga kiate au, ē. Ka ko e afa pē ia ʻo e ngaahi talanoa naʻa tau fai mei he temokalati. Pea ʻoku ʻikai leva ke u hohaʻa au ki he ʻalu ʻa e fakakaukau ʻa e kakai ke kei fai e ʻā vahevahe ko eni. Ka kuo taimi ke tau foki mai tautolu ki he faʻunga pule ʻoku tau nofo ai, mo e hā ha founga ke tau fakaleleiʻi ai. Ē, ʻa e ngaahi ngāue, tau fakaleleiʻi ʻe tautolu ko e ngaahi ngāue fekauʻaki mo e puleʻanga, ko e founga ngāue ʻoku tau feinga ke fakaleleiʻi. Ko ia. Ē, Palōfesa, ʻi he fakakaukau ko ia ke fakaleleiʻi ʻa e faʻunga pē ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ko e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke toe fakatemokalati ange kapau ko e fakalea ia. ʻI heʻene tuʻu ko ē ke fakaleleiʻi ha faʻahinga founga, pe ko e founga ngāue ko ē ʻoku fakaleleiʻi ʻaki e puleʻanga. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi ia ko ʻene ʻai ko ē ke fai e fakaleleiʻi ʻoku tala mai ʻoku toʻo e mafai ia ʻe he tuʻi ke ʻoua te tau ala ʻo fai e fakalelei ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakalelei ko eni ke tau fakaleleiʻi pē sisitemi ngāue ko ē ʻa e puleʻanga hono fakalele kapineti ka ʻoua ʻe fai ha faʻahinga meʻa fekauʻaki mo e tuʻi pe ʻoku sai pē ia ke tau fakaleleiʻi pē, ka fakaleleiʻi pē feʻunga. Mahalo Silivesitā ko e faʻunga ia ʻoku tau ʻosi maau tautolu. ʻOsi maau e faʻunga, ko ia. ʻE fevahevaheʻaki e mafai ʻoku ʻosi ʻi ai ia. Ko ia. ʻAi? Ko ʻetau founga ngāue ʻoku fakahoko he puleʻanga. Ko e meʻa ke tau tokanga lahi ki ai. Ko ia. He ʻikai ke ʻi ai ha faʻunga ʻe ʻata lelei ʻo kapau he ʻikai ke ngāue fakalelei hono puleʻanga. Ko ia. Tatau ai pē pe ʻoku tau fakaripapulika, hangē ko e temokalati, ko e lau ko eni temokalati kakato pe ʻoku tau puleʻanga fakatuʻi. Fakatuʻi. Ē? Ē, ko e fakatātā pē. Ko e ʻelemēniti ko ē ʻoku tau lau talanoa ki ai he taʻu lahi. ʻA e fakafepakiʻi e faihala. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi fakalelei ia ʻoku tau sio ki ai. Ko ia. Ē? Pea takitaki mai hotau fonua, ki he ʻuhinga naʻe ʻai ai e fale taha hotau Fale Alea. ʻIkai ke fale kehe houʻeiki, ʻikai ke fale kehe kakai. Fakafeʻunga ki hotau kiʻi lahi. Siʻisiʻi. Ko ia. Pea ʻomai leva ke tau nofo ʻi loto fale taha, pea ko e founga ngāue, ko e consensus. Kuo pau ke tau felotoi, ʻo talanoaʻi e meʻa lelei ki he fonua pea tau felotoi, pea fakahoko atu. Ko ia. Ē? Ko e founga ia. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fai he taimi ni? Tau ō tautolu ʻo fakafaʻafaʻahi he foʻi fale ko e taha. Naʻe ʻai ko ē ke ngāue. Pea consensus ʻa e Fale Alea, pea consensus mo e kapineti. Ko ia. Ko e meʻa ē naʻe faʻu ai e meʻa ko ia, ke fakafaingofua ai ʻene taha. He ko e lelei maʻa e fonua. Ko ʻetau kiʻi talanoa taimi siʻi pē tautolu kuo mahino ia. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke haʻu ʻo fusi ē, fusi ē, ē? Ka tau sio ke haʻu ha puleʻanga, ʻa sia ʻetau masiva, mo e haʻu e puleʻanga, hikitanga mai ʻene fuʻu fiemaʻu ʻana ia, ke liliu fuʻu e fonua. ʻA e ngāue e fonua. Pea ʻoku ou tui ʻe kau ia ki he ʻoku ʻomai ko eni e tamaiki lelei ko eni he ʻaho ni, ʻo feingaʻi ke nau ō mai ki Fale Alea. He kuo nau sio mata nautolu he faʻahinga feliuliuaki ko eni. Ko e fai ʻe he kakai mei tuʻa. Ka ʻikai ki loto he puleʻanga. ʻOku lahi e fanga kiʻi meʻa ia ke tau hanga ʻo hangē ko eni ko e meʻa pē ʻoku tau kaila tau ki ai, mei he kamata ʻofa mai ʻo toʻo e tufa paʻanga mei he kau fakafofonga. Ē? He ko e lao fuitivanu. He kapau naʻe ʻi ai ha puleʻanga fakavahe, ko e paʻanga ia e puleʻanga fakavahe. Ko ia. Ē? Pea ʻe Silivesitā, ko e tokoni ʻa māmani, te nau ʻalu nautolu puleʻanga fakavahe. ʻI he taimi lahi. Mola. ʻE lava pē ʻa e tokoni fakalūkufua ia ki heʻetau puleʻanga lahi ʻo fakaʻofoʻofa pē. Ka ko e ivi ko e puleʻanga fakavahe ʻoku teʻeki ke tau sio tautolu ki ai. Ka ko e ʻelemēniti ʻe taha hotau kakai ko ē ʻi muli. Ivi ko hotau kakai ʻi muli. ʻIkai ke ʻi ai ha loto ha taha ia ha vāhenga ke kovi hono puleʻanga fakavahe. Hono hala. falemahaki. Ka ʻe toki fakamāʻopoʻopo ʻa e ivi ʻa hotau kakai mui, ʻo kapau te tau fakahoko pē. Ke loto pē vahe ko ē ke hala sai taha pē ia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke kovi, ka ko e faʻahinga feʻauhi ʻe Silivesitā, ʻoku ta faʻa lave ki ai, ʻoku teʻeki ke sio ʻa Tonga ia. Ē? Ka ko e feʻauhi ʻa e ivi ko hono kakai. Nofo ko ē ʻi Tonga pea mo muli, pea vāhenga ʻo Tonga. Tau fakaʻamu pē Silivesitā, ko e kiʻi meʻa faingofua ʻoku ta faʻa talanoa ki ai, ʻe tuʻu he ʻatamai ʻo e kakai politiki Tonga ke fakahoko. He naʻa ku interview au ʻanenai pea mo SPS, mafai ko e fie ʻilo pē ki he fili. Ē? Ko e taha e fehuʻi naʻa ku ʻomai naʻa ku, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai e kakai Tonga ʻi muli he fili. Ē? ʻA ʻoku talaange ʻoku lahi pē meʻa ia ke mau ngāue, ke ngāueʻaki pē ʻe he kakai Tonga ʻi muli. Ka ʻoku ʻikai ke loto e kau politikale ʻo Tonga ke kau atu e kakai muli. Ē? ʻOku talaange ʻoku lahi meʻa, ʻe lava sai pea ʻe lava kovi. He ko e fuʻu kakai ʻoku tokolahi te tau lava puleʻi, kapau leva ke tau tokanga. Ke tau ʻilo ʻo kapau ʻe fakakau atu, ko e hā leva hono nunuʻa ki he fonua. Ē? Ka ʻoku sai pē ka ko e ka ha palopalema ʻoku pehē ʻoku mau nofo ʻi muli. Pea mau siʻi nofo fuʻu hohaʻa ki ai. Ka ko e mau lotua mautolu, mo e mau poupou, he kau kakai ʻoku nofo ʻi Tonga. Ke nau fakahoko atu ʻe nautolu e foʻi ngāue fakaʻofoʻofa ko ia ki hotau fonua, Silivesitā. Ko ia. ʻOku sio hifo pē ʻoku lahi fehuʻi. Ko ia, ʻoku fakaʻosiʻosi ʻeta polokalama, ʻoku sio hifo ʻoku ʻi ai fehuʻi. Ka te u ʻoatu pē foʻi fehuʻi ʻe ua ko eni ke ta fakaʻosi ʻeta polokalama. Ko e konga eni ʻe mahalo ko e ʻeke mai, ko e ʻuhinga e tō folofola hangē ʻoku mahuʻingaʻia e tama tuʻi he opposition. Ko e faʻahi ia ʻoku ne fakatonutonu e fakahoko fatongia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho. Naʻe ʻikai ke faʻu ʻa Fale Alea ʻe ke ʻi ai ha faʻahi opposition. Ko ia. Naʻe faʻu hoki siʻisiʻi hotau Fale Alea ʻo tautolu ke ta ō talanoaʻi. ʻOku ʻikai ko ʻeku ʻalu ʻaku ʻo fakafepaki kia koe. Mai? Ko ia. Ko e meʻa ko e ta ō ke talanoa mai kiate au pea u talanoa ʻa e founga lelei taha ko ē, mo e kaveinga lelei ke fakahoko he fonua. ʻOku ʻikai ke ʻalu ia ko ʻeku ʻalu au ʻo opposition kiate koe. ʻI ha faʻahinga tālanga hai ko muli, ko e ʻalu atu pē opposition ko e fakafepaki pē. Ē? Ko ia. Naʻe ʻikai ko e natula ia naʻe faʻu ki ai hotau Fale Alea. Pea kapau te tau ʻilo ke tau nofo ai. Pea kapau leva ʻoku tau fie ʻalu ki he meʻa ko e fakafaʻahi ke ʻi ai opposition pea hā. Ē? ʻIloʻi ʻosi e fili e puleʻanga. Mavahe toko 12 ki he tau minisitā. Nofo sea Fale Alea ʻo ʻai e foʻi toenga ko e opposition ki he puleʻanga. Ko ia. Lava pē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻalu atu koe mo hoʻo kiʻi faʻahi ʻoku toko ono pe toko fiha, ko e ʻai ko e opposition koe. ʻIkai, ko e opposition ia ko e foʻi toenga ko Fale Alea ki he kakai Fale Alea naʻe fili ki he puleʻanga. Ko ia. Ē? He ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ai ʻo siviʻi hotau puleʻanga, ʻoku faʻifaʻiteliha e puleʻanga kotoa pē. Ko ʻetau ʻalu ki he faʻahinga meʻa ko ē. Ka tau he toenga Fale Alea, te nau kei tokolahi ange pē nautolu Silivesitā. Ko ia. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻe sea ke fakamanatu ki he kau mēmipa ʻoku toe, ʻosi hoʻo fili au, tukuange puleʻanga ia ke ʻatā. Haʻu koe ʻo fai ho fatongia ko e fakafofonga Fale Alea. Ko ia. Ko e meʻa ia. Kapau ke ui e foʻi toenga ko ia, ko e opposition, fakaʻofoʻofa ʻaupito pē. Ko e taha ia ha opposition fefeka mo. ʻAi lava pē ia ʻo maʻu heʻetau faʻunga lolotonga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ke ʻoatu. Moʻoni ʻaupito, ko e mahalo ko ʻeta fehuʻi fakaʻosi pē ena ko e ngaahi ko ʻeta taimi. Fehuʻi ʻo tangi ki he palōfesa pe ko e nofo society faka-Tonga, tuʻi, houʻeiki, haʻa meʻavale. ʻOku ofi ia he fakapāti, pe fakatuʻutuʻunga ko e nofo ʻi he mafai pule. Naʻa ta ʻosi talanoa ki ai ē, Ko ia. Silivesitā. hotau fakatuʻutuʻunga ko ē ʻetau nofo fakasōsiale. ʻOku tau talanoa pē ki he ʻoku ʻi ai ia. Ē? Ko e faʻunga fakasōsiale fonua ko e fehuluni ʻaupito mo hono faʻunga fakapolitikale, tau nofo ai. Ko e foʻi faʻunga ko eni ko e fakakalasi ko ē ʻo e paati. Ko e foʻi meʻa foʻou. Ē? Ka ko e ʻuhinga hono ʻeku tokanga ki ai he kei fihi ia. Ke te fakahoa ko e meʻa tatau mo e fakatuʻutuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ē? Naʻa ta ʻosi talanoa mahalo ʻe Sylvester ki he Haʻa Meʻavale. Ē? ʻI heʻene tuʻu ko ē he konisitūtone mo e hohaʻa ko ē naʻe fai ki ai, pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino pē ʻa e fakamaʻalaʻala ko ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha haʻa pehē ia. ʻOku toki ʻi ai pē haʻa pehē ia ki he irresponsible people. Ē? Ka ko e fakatoka ia naʻe fai mei muʻa. He ko e haʻu e tangata Tonga maʻa e tauʻatāina, ʻe ʻi ai e meʻa pehē ia. ʻE ʻi ai e kakai ʻe ke nau toe ʻilo nautolu honau fatongia. Ki he fāmili, kāinga, fonua. Ka ko nautolu te nau fakakakai, pea ko e hā e meʻa ʻoku tokolahi ʻaupito he taimi ni, mālohi. ʻA e Haʻa Meʻavale. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia kia koe. Ko ʻene ʻuhinga pē ena kia koe kapau ʻoku ke ʻilo ho fatongia ʻi he fāmili mo e fonua. He kapau ʻoku ke ʻilo he lahi hono fatongia, ʻa e meʻa ʻe hoko, movete fāmili. Ē? ʻI heʻene nofo ʻana he kelekele mo e hā fua mo e hā fua. Ka ko e tau fakatau ange pē ʻe Sylvester, he ʻikai ke tau toe fai e faʻahinga huʻuhuʻu ko ia. Tau fakakalasi fakasōsiale, he ko e kalasi fakasōsiale, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e social mobility. Pea ʻoku hoko ia. He ʻikai ke ʻilo fokotala ʻoku ʻi ai ha foʻi kalasi pehē. ʻIkai. ʻE ʻi ai e foʻi māʻulalo ʻe ʻalu hake ki he kalasi ʻoluʻolu. Always. Ē? ʻAlu hake ko e femaliʻaki mo e meʻa ko ia ʻoku hoko he taimi ki he taimi. Pea ʻoku ko e fetukuaki ia e ngaahi faʻahi. Mo e fakakalasi ʻoku tau ʻi ai. ʻOku fuʻu, ko e fakalea ki ai ʻe Sylvester ko e flexibility, ē? Ē, social flexibility. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ia ke tapuʻi koe ke ʻoua te ke ʻalu ki hē, ē? ʻE ngata pē lao ia he fili ʻa e tuʻi e fonua mo e fakahokohoko ki ai. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ke ne taʻofi koe ke ke ʻalu ʻo nōpele, ke ke ʻalu ʻo houʻeiki ha taha. Ē? ʻI he tō holo ko ē ʻetau nofo, ʻetau fānau, mo e anga e ngaahi fepikitaki ki he fakakalasi fakasōsiale ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki he fakakalasi ko ia ʻo pehē he ʻikai ke toe lava ʻo kau, ko e kalasi pē ʻaku māʻulalo pē ʻaku aʻu ki he mate. Ē? Ē, ko e ako lelei, ʻoku ne ʻave ia ko ē ki he minisitā, pea ʻoku ke ʻalu koe ʻo lakanga tatau mo e houʻeiki. Pule ngāue, ko e meʻa kotoa. Ko e fakakalasi. ʻIkai ke kei nofo ai pē koe he kalasi ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia, ngaahi founga ʻoku fetukuaki ai e kalasi fakasōsiale he taimi ki he taimi. ʻOku totonu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko ia. Moʻoni ʻaupito, Palōfesa, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e talanoa ko ē ʻoku tau fakahoko. Ko e ngaahi ko e taimi te u tuku atu pē kapau ʻoku ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo. Pea ka hili ia te ta toki māvae ai e polokalama he ʻaho ni. ʻE Sylvester, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻe tau fai ka tau ongoʻi tau tau nonga. He teuteu ke ō e kakai ʻo fakahoko ʻenau fili. He ʻi ai e kakai ia, ʻe toki liliu hake pē. Miniti fakaʻosi. Ka ʻi ai e kakai ia. Ko e ʻalu atu ko ē ʻo toʻo pē kapau fetaulaki ia mo ha taha. Kāinga fakalea, ka mune ʻilo foki ʻe tō taha ko ē, siʻi toki liliu hake pē ia. ʻAi, ē? Ka ʻoku tau fakaʻamu pē ke kau e ʻEiki he tau ngāue, ʻo fakatokalelei hono tapa kotoa. Ka tau nofo taha pē kaveinga, tau fili mai muʻa e lelei taha, ʻo ʻave ke fakasino ʻaki hotau Fale Alea, koeʻuhi ko e kahaʻu. Ē? ʻOua te tau toe sio tautolu ki mui, ʻoua te tau toe hohaʻa. Ē? Tau ako pē mei ai ko e taukei. Ka tau hanga muʻa ʻo fai ha fili tauʻatāina ʻapongipongi, ʻo tau kakai, pea ke ʻilo ko hoʻo fili, ko e kahaʻu ia ʻi ai hotau fonua. ʻi he taʻu ko eni fā ka hoko. Pea ʻoku ta lotu atu pē ke fakapotopoto pea ʻofa ange pē naʻa ta kau atu ha ta talanoa ʻi ha uesia ha taha ke fili. Ta kole fakamolemole atu mo fakaʻapaʻapa ʻa e loto ʻo e Tonga kotoa ki ʻapongipongi ke tau fakahoko ʻaki ʻetau fili. ʻI he taumuʻa ko e ʻalu ki he lelei ange, ē, ko e kahaʻu ʻo hotau fonua. Pea ʻoku ʻikai ke u fakatuʻatamaki, ē, Sylvester. Ko Tonga ia, ko e heʻikai taimi lahi. Ko ʻene tonu ʻetau ngāue ʻatautolu. Fuʻu lahi taʻu ia ʻe nima. Ē? Ke tau fakangingila meʻa kotoa pē ʻi Tonga. ʻOku ou kei tui pehē pē. Pea neongo ʻoku tokolahi e lāulea ki ai, ka ʻoku ou tui mo falala ʻe hanga ʻo tapu kakai. Ka ʻoku ʻikai ko e taimi ni ke tau toe fai ha talanoa Sylvester. Ko ʻetau poupou pē ki he kakai ke ʻofa mai. Ka moʻoni e lau, ʻofa ke kau e ʻEiki ʻi hoʻo ʻalu ʻo fili. Ko ia. ʻO ia. Moʻoni ʻaupito, ē, Palōfesa, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava lelei ko e polokalama ko e ʻaho ni, talanoa ako mo politikale. Te ta toki foki mai pē hili ha uike mei heni. Pongipongi foki ʻoku fakahoko ai ʻa e polokalama ʻa ʻetau fili, te mau feinga pē mei heni ke toutou kolosi ki Tonga ke fakahoko live atu ʻa e ngaahi ola ko e fili. ʻOku ou tui pē mahalo ʻi he ngaahi houa ka efiafi pē ʻe toki mahino ʻapongipongi pe ʻikai, ʻa pē tukunga ʻe toki aʻu ki ai ʻa ʻuhu, tau tali kotoa pē ki he ola e fili, pea ko e hā e ola ko ia ko e fai tuʻutuʻuni ʻa e kakai. ʻOku ou fakamālō lahi atu Palōfesa he lava ʻeta polokalama, fakamālō atu kiate kimoutolu e kau mamata, moutolu ko ē ʻoku tau fononga mai mo e ngaahi fehuʻi ko eni kuo mou ʻomai, ka mou meʻa ā tau toki felōngoaki ʻi ha hili ha uike mei heni.